Murakoze cyane. Abanyamuramvya, tugira amahoro. Ndabona abatadugije ngaha hagati, urabona yuko uno munsi ari umunezero. Ndabasabe muduze ibiganza vyanyu. Abanyamuramvya, tugira amahoro. Abanyarutegama, tugira amahoro. Umutumba Nyarunazi, tugira amahoro. Murakoze cyane. Nyene icubahiro Mana mushobora vyose, se rukundo, mwatwemereye yuko ibikorwa vy'uno munsi bigenda neza nk'uko mukaduha n'umushitsi w'iteka adasanzwe, nyakubahwa cegera ca nyene cubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, wasubiriye kudutera iteka hano mu ntara yacu nziza ya Muramvya. Nyakubahwa umunyamabanga ntayegayezwa mu bushikiranganji bw'ibidukikije, uburimyi n'ubworozi, busanzwe muri iyi mvukira y'ino komine, na mwebwe mwaje kwifatikanya na twebwe no kudufasha kwakira n'umushitsi w'iteka, nyakubahwa musitanteri wa komine ya Rutegama, mwakiriye bino bikorwa mukakira n'umushitsi w'iteka, ba nyakubahwa murongo ya makomine mwashitse hano, ba nyakubahwa murongo w'ubuyobozi ku rwego rw'intara muri hano mu vyubahiro vyanyu, ba nyakubahwa mvukira, mwaje kwifatikanya na twebwe muri bino bikorwa mu vyubahiro vyanyu n'amabanga atandukanye mujejwe, nyakubahwa padiri mukuru w'ino paruwase ya Munanira iriko irarangurirwamwo bino bikorwa, ba nyakubahwa mwese abajejwe umutekano, abamenyeshamakuru, abenegihugu, abagabo, abashingantahe, abafasoni n'urwaruka, nitugire amahoro, nitugire amahoro, dusange amahoro, ubumwe, ibikorwa bishyigikiwe n'ibikorwa by'iterambere rusange. Ndagira kuri uno wa gatandatu twahuriye hano muri kino kibanza kugira ngo tubandanye ikivi c'iterambere rusange. Mu nkundire tubanze dukengurukire cyane Imana mushobora byose, iyo yatuzaniye uno mushitsi w'iteka intore, ikazana umwe wese muri hano amahoro, ndetse tukaba turiko turakora ibikorwa biteza imbere ino komine, biteza imbere paruwasi, biteza imbere intara, ndetse bigateza imbere n'igihugu. Nagira ndabasabe mu ntuzi ibiganza tubanze dukomere amashi iyo Mana yacu. Murakoze cyane. Ijambo rigira kabiri twagira ku izina ry'abenegihugu bo mu ntara ya Muramvya no ku izina ryacu nyene, mudukundire twakirane ubwuzu, duhe ikaze nyakubahwa icegera ca nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, kubera yuko adahengeshanya kutwereka urukundo mu kwama yatugendeye, mu kwama yaje kuturemesha mu bikorwa vy'iterambere rusangi, mbere akanagira akanaturonsa n'impanuro zitari nke. Rigize muvuga gatatu nk'uko umuresha yagiye arabivuga, kandi vuba cyane murazi yuko ari yatugendeye mu ntara muri komine Muramvya, aho twariko turagishanya mutegera mutwibagira. Nivyo umwanya wari waciye twari tumaze kubakumbura kubera yuko mwama mwatugendeye. Gutyo rero burya umuntu iyo yama yakugendeye uraheza ukamukumbura. Kazi rero murisanze muje mu banyu kandi babakunda, kandi murabonye yuko abenegihugu isinzi baje kubasanganira, bakabasanganira n'ugweze rwinshi. None rero ni ivyo kubakengurukira, kandi twongera dukengurukira n'Imana mushobora byose yabatuzaniye ikabadushikanira hano muri kino kibanza amahoro. Ijambo rigira gatatu twagomba tubamenyeshe yuko nyakubahwa intara ya Muramvya mwasubiriye gutera iteka, ari intara itekanye mu mice yose, mu makomine yose, mu mitumba yose, mbere gutyo bigatuma uwo mutekano dufise tuwuvyaza ibikorwa vy'iterambere rusangi, mbere kandi tukanawuvyaza n'umwimbu mu miryango yacu, kuko twese turategera yuko iyo imiryango itifashe neza ngo ishobore kuronka iterambere, noneho ni komine, intara ndetse n'igihugu biraheze bikagorana yuko iyo terambere tworishikako. Niyumva rero mwabonye yuko abanyarutegama twasidukanye n'inka, Abanyamuramvya twasidukanye n'iyonka kugira ngo tuze muri kino gikorwa, twongere tuze kubasanganira nyakubahwa cegera ca nyirecubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi. Kandi nk'uko mwabonye muri ko mwaha mwagiye muraca, abenegihugu bariko barasarura ibiharage, ndetse bongera banitegurira kurima isuka ikurikira, kugira ngo nk'uko na Sebarundi yama yabitubwiye dushobore kugwiza uwo mwimbu, noneho twinjire muri rirya hangiro ry'Uburundi bwifashe muri 2040 n'Uburundi buteye imbere muri 2060, aho batubwira bati uburimyi n'ubworozi twokora bwoba ari uburimyi buzana akazi, bukazana iterambere mu miryango no ku gihugu, tugahingura tugashora, kandi mbere bikazana na wa mutekano wo kuronka ibifungurwa, umuryango wese, umuntu wese akaba ashobora gufungura umwanya wose abikenereye, umwanya wose umubiri ubimusavye. Ni nayo ntumbero mbere twanavuga n'uno mugambi uriko urarangurwa hano, umugambi washyizwe imbere na paruwasi ya Munanira irongowe n'uno mwubahwa padiri mukuru wa hano, aho mwabonye yuko turiko turubaka uruhongore ingurube zizovyariramwo, tukaronka imbuto irobanuye, igira hafi ku mbuguru 2000 mu kiringo c'amezi nk'atatu. Gutyo rero izo mbuguru zizoza ziraboneka, zigaheza zigahabwa abenegihugu, nabo bagaheza bakagwiza umwimbu w'umwavu, umwimbu w'inyama, ndetse bakaronka na bwa buryo twama tuvuga, ndetse tukanashobora no gushora haba mu gihugu canke n'inyuma y'igihugu. Tugira duti rero dore duhishije uyu mugambi ushitse mu gihe ku munsi w'ejo nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi General Major Evariste Ndayishimiye yari yagiye imbere aborozi bose b'ingurube kugira ngo bashireho amakoperative, bashireho n'urunani rw'amakoperative ruzoza ruratunganya kino gisata. Nyiricubahiro nyakubahwa cegera ca nyiricubahiro umukuru w'igihugu cacu ciza c'u Burundi, sinagomba kurambira, kwari ukubaha ikaze kandi tunahamagarira abenegihugu bari ngaha gutega yompi impanuro mugomba mubashikirize, kandi nibamara gushika mu miryango yabo baheze basangire n'abandi, bongere banabandanye nabo nyene bazigendera. Ariko kandi ntitworangiza tudasubiye kubasaba yuko n'ejo nimwabona akanya muze musubire mugaruke, tubajane mu zindi komine, mubandanye muremesha abenegihugu, mubandanye mubashigikira mu kivi c'iterambere rusangi. None natwe abanyamuramvya tuzo gutega yompi impanuro muza kudushikiriza, twongere tuzigendere, kuko impanuro zizoheza zikaduteza imbere, zigateza imbere n'igihugu cacu. Niharambe rero indongozi nka mwebwe zikunda abenegihugu, niharambe n'abenegihugu bakunda ibikorwa, niharambe iterambere, amahoro n'umutekano. Murakoze. Imana mushobora vyose ibandanye ko tuzigamira no kubadohezagirira. Murakoze. Muramvya oye! Nyakubahwa buramatari w'intara ya Muramvya, nyakubahwa musitanteri wa komine ya Rutegama, nyakubahwa mukuru wa paruwasi Munanira, ba nyakubahwa mwaje muserukira inzego zitandukanye, ruserukira ubushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi no gukingira ibidukikije, harimwo abaserukira intwami, abaserukira inzego z'igipolisi, eka n'inzego nyinshi z'igihugu z'imvukira zo muri province ya Muramvya, ndababona bari ngaha. Ndasekora musa ntitugira amahoro, musangwa amahoro, ubumwe, umutekano n'iterambere Muramvya no mu gihugu cose. Banyakubahwa mwese, mwanze munkundire mbanze tubanze gukengurukira umukama, kuko yaduhaye umunsi mwiza, umunsi w'akayaga keza, tugaheza tukavyuka amahoro n'umutekano, maze bigatuma dushobora guhurira ngaha muri bino bikorwa rusange vyiza. Maze iyo Mana yacu tuyikomere amashi menshi cyane. Ubwa kabiri naho mu nkunde ndabashikize n'indamutso ya Sebarundi, umuvyeyi wacu General Major Evariste Ndayishimiye, umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi, abaramutse amahoro n'umutekano, akabifuriza kandi umwaka mwiza w'2024 w'ibikorwa n'iterambere, ku buryo ku mwaka twaba tubona intambwe nshasha duteye tugana ca gihugu ciza cifashe, aho tuzoba twitwa igihugu c'u Burundi, abenshi mu gifaransa baca bita pays emergent, muri 2040, hanyuma tugatwa igihugu kimwe vya bihugu vy'ibindi vya rutura, ahubwo bisabwa gufasha ibindi bihugu bikiri inyuma, aho kari nko mu 2060. Ibi byose kugira ngo iyo mboro tuyishikeko, ni uko tubanza gufata umurindi wo gukura amaboko mu mpuzu twese, ata n'umwe asigaye, ataravye amasengero, umuntu ataravye iki canke ikindi, twese tukagira aho duhuriye ku kivi, tugahera mu ngo zacu, mu buzi bwa misi yose n'ibikorwa rusange, kugira ngo tubone ko turiko turakora twese dutumbereye iyo ntumbero imwe. Twagomba kandi tubanze dukengurukiye cane gose na nyakubahwa patiri arongoye paruwasi ya Munanira, mumfashe tumukomere amashi menshi cane, kuko nubwo twaje mu kigo ngaha muri paruwasi, ni nubwo twaje muri paruwasi ya Munanira muri iki kigo, ntitwaje kuko ari paruwase gusa, muga twaje gushira mu ngiro icifuzo canye n'icubahiro bumvise yuko bose atanumwe asigara inyuma mu bikorwa bijanye n'iterambere. Bafashe iya mbere rero ngaha muri paruwase ya Munanira, kuko baciye baja inama n'abadufasha mu iterambere hirya no hino, barongera bariyungunganya abakristu n'uburyo bwa paruwase, dushira hamwe inguvu kugira ngo ico kigo turabe ingene coboneka, kikavuka, kikubakwa, hanyuma nicamara kubakwa dukorane na IZABU biciye mu bushikiranganji bw'uburimyi n'ubworozi no gukingira ibidukikije, kugira ngo baturonderere ingurube nyazo z'amaraso mashasha meza, ziheza zizazoca zija ziraduha ingurube zivutse ngaha, gutyo ivyo bibunduguru tuzoba turiko turaronka bishika 2000 ku mezi atatu, bizoca navyo bica biragaburirwa abenegihugu, kugira ngo nabo bagende baja kuvyorora, gutyo vyongere bivyare iyo bigiye, bigwize umwimbu, bigwize amase, bigwize inyama, bigwize vyose, kugira ngo tubone ko abenegihugu bariko barashikirwa. Ico ni igikorwa ciza cane gose, twibaza ko n'abandi ayandi mashirahamwe nayo nyene yobifata ko akarero keza, kugira ngo umwe wese ico ashoboye mu gikorwa kijanye no guteza imbere umwenegihugu tugishira imbere, kugira ngo twigishe ijambo ry'Imana, ariko twongera tugashimikira no gukunda ibikorwa, kugira ngo twemere Imana kandi dufise ico dufungura, dufise n'ico twikorako. Ahandi hoho twahava tuja kwirira ngo Imana ntaco idufashije, natwe twabaye ibinebwe, tubuze kuja mu mashirahamwe, tubuze kuja gukora ibikorwa ngo biduteze imbere. Twagomba rero dukenguruke kandi n'abashoboye gufasha muri kino gikorwa. Twumvise ishirahamwe World Vision, ni vyiza cane, ribandanye mbere n'ayandi mashirahamwe bazobokoreye ko aka karorero, gutyo iyi centre ndetse ivutse ngaha mu Rutegama imunanira izivuke mu zindi komine z'igihugu cyacu c'u Burundi, dusange ico gikorwa ciza Kirakwiragiye mu gihugu cacu cose c'Uburundi. Gutyo yambono yuko Umurundi yoga ico yikorako, akagira n'ico afunguye, ije mu ngiro mu mpande zose, atanda kimwe bisigaye inyuma. Ijambo rya kabiri naryo nagombara nzwenda bakenguruke kuri ibikorwa mbamwe mwitaba, ibikorwa rusange mwitavye muri benshi cane. Nibaza ko akaryo keza ko kubona ko mba musangiye n'ikivi hamwe, kuko naho umuntu yoba ariko akora mu mirima iwe, ibikorwa nk'ibi biragira ico bidufashije, tugahurira hamwe kugira ngo tuname rimwe, muce munonosora n'iyindi migambi y'iterambere dusangira, haba mu ikomine canke mu ntara. Muri iyi migambi rero ikomeye y'uno mwaka 2024, mwibuke ko igihugu gitegekanya urusansuma rw'abenegihugu hamwe n'inzu, uburaro hamwe n'uburimyi bizoba uno mwaka, rukazoba nyezina mu kwezi k'umunani bidahindutse, mu ndwi 2 za nyuma z'ukwezi. Tukabasaba yuko mwovyitaba ata n'umwe asigaye inyuma, kugira ngo ejo hirya y'ejo tuze tubone ishusho koko y'ukuri y'ingeneyeho y'ingene Umurundi n'Umurundikazi babayeho, kuko hari aho dusanga muntu wovuga ngo dufise amahera make cane gose, kandi kumbure umuntu yasoma ku bitigira ibi nivyo, mugabo muri uko ataharuye neza, kumbure ico umuntu aba afise naco ngo agishire mu dufaranga. None umuntu yashoboye gufungura ku murango agahaga, agafungura no ku mugoroba, akagabira umuryango, akongera akaronka ico yambara, akaba adapanze, akaba adasavye indaro, akaba yifitiye inzu isakaye n'amategura canke n'amabati atari karavigwa, ibisa amadirisha akagaya karengana amatabana n'impene canke ziba ziri hanze mu ruhongore rwazo. Ivyo vyose umuntu abishitse, ubwo barabishira mu mafaranga, bavuga yuko Umurundi ataca aronka ku mwaka, umenga nta kintu afise. Je nibaza ko bataba babiharuye neza vyose. Iyo shusho rero turashaka nayo nyene kwigaruka yerekana ishusho nyakuru y'ingene mu Burundi abayeho n'ingero agezeko, kugira ngo tubone yuko twogira integuro nziza y'ibindi bikorwa biza biduteza imbere ku ntambwe ikurikira iyo tugezeko, muga tutitwa igihe cose ngo duhera kuri zero kandi dufite intambwe natwe tuba tugezeko. Ijambo naryo rigira gatatu, nagomba gusubira kubakengurukira, ndababwira nti mubandanye mubungabunga cane cane icitwa amahoro n'umutekano, kuko ata mahoro n'umutekano ibikorwa vyose vy'iterambere cyo twifuza vyose vyiza vyokorwa bijanye no kurera neza umwenegihugu ntibikunda igihe ata mahoro n'umutekano bihari. Rero twambe ducunze, kuko baseka bo bamba bariho abarotera Uburundi nabi borota, ariko tukamba tubize tukagura twatuma turi kumwe muri ya nyabune, kugira ngo turume ducunze ntagire sekibi duciramwo, ahubwo tugende dutumbera ibihe vyiza nk'uko tumaze gushikira intambwe ishimishije mw'ico gisata. Ni kuri ayo majambo nagomba gusubira kubakenguruka, ndabifuriza umunsi mukuru mwiza, umunsi mwiza w'imanza zikurikira nyuma ya saa sita. Baze mushikane amahoro n'umutekano iwanyu, mwandamukirize, mugire amahoro n'umutekano.